chini o bwskango borom gwnang chini Mukhyamantri sir no borom gwnang bai joto pal khe phano please. Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ki! Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ki! Bilu Jamatia ki! Bilu Jamatia ki! Sanjit Patra ji ki! Sanjit Patra ji ki! Sanjit Patra ji ki! Ika hambai. Chwng jotono belai kheno hambai jotono. Hingke chwng phaidi. Jotono jotono borom rina halai chwng pal khe jotono yak phaidi. Borom rina hakha chwng chini candidate no. Jotono sai kaham. Puila ono ang hambai yapharnai Honorable CM Sir, Professor Doctor Manik Saha ji, tai phai manjak phaijak chini Bharatiya Janata Party ni National Spokesperson tei North East ni Coordinator, Honorable MP Shri Sambit Patra ji sir, tei phai manjak phaijak chini Tripura hasteni borom gwnang Tiprasa Hamari Bedekni Montri Shri Bikash Debbarma ji, tei phai manjak phaijak chini Honorable MLA, tei chini Chief Whip Srimati Kalyani Saha Roy Madam no, tei phai manjak phaijak chini MLA Shri Pinaki Das Chaudhary sir no, tei ang tei bumung khuliya joto chini Bharatiya Janata Party ni adong song. Tei oro phai manjak phaijak ani takhuk bukhuk, ani ma pha soman, tei ani sak chanai rok. Puila ono ang norokno jotono no kha kaham yapharwi, jotono pal khe yak tisawi nai, jotono oro 11 mohor ni poli phan, je ano nogori tongnai rok jotono no bolo Bharat Mata ki, Bharat Mata ki, Bande, Bande, BJP, BJP. Belai belai kheno hambai. From this sound that I have come to know that I have already found a victory in 11 Maharanipur. Firstly, I would like to thank Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji and our President Shri Nitin Nabin ji and our Honorable Chief Minister Professor Doctor Manik Saha ji for trusting on youth, for trusting us and giving us this opportunity to represent, to be the voice of the people of 11 Maharanipur. Thank you for giving this opportunity, and I assure you that the love and support of the people of here will be for our Bharatiya Janata Party. And I assure that the people of 11 Maharanipur will definitely come out with flying colors. Ang tei chini kok bai sanai, ang throughout ani political campaign party o, ani campaign o, joto oro phai manjak phaijak norok nukkhna, chini Tripura hasteni montri okra, tei chini Bharat hakotorni chini Bharatiya Janata Party ni spokesperson, tei chini North East ni coordinator, borok ano phaiwi bahai khai support khlai phaikha, borok phaiwi ano bahai khe hamari khlaikha. Obo ekmatro possible wngo Bharatiya Janata Party ni bagwi. Norok nugwi mankha, koyek din no chwngno bwswk khe akromon khaijakha, chini gari swbai rijakha. Jeswk phano norok gari swbai di, jeswk phano norok ano hamla khai di, o norokni hamjakma, o 11 Maharanipur Teliamurani hamjakma, norok ano teibo phan rwo, dine dine ano teibo phan bari rwo, norokni khorangwi bachanani bagwi, norokni bwsa wngwi ang 11 Maharanipur Teliamura ni wngwi norok jottoni khorang wng bachana bagwi, norokni bwsa wngwi lukuni samung khaina bagwi belai belai kheno hambai ma rwo norokno. Ang kha khlaio, norokno ang phwrwngnani jukuta tangya kho, norokno ang phwrwngnani sanani ani jukuta kwrwi, tam bai himale norok jotono okra chakra, norok buma bupha, norok kaham kubui kwtharno norok jotono sinio. Norok sinio, te ani loge sabo bachai tong. Ani opposition party o je candidate hinwi rok, borok tamo tamo khlai phaikha norok sai mano. Norok le chwraino naikha khe se sinio. Chwraini kok tang sama mote khe se norok sinio. Thaisa thaini kok sakhe norok sinio. Sabo kubui, sabo kwthar, sabo norokni bagwi kok tisai mannai, sabo norokni bagwi kok sanai. Am bagwi ang tei kok kwbang saya, chini oro phaijak okra song jotono norokno teibo kok sai khwnarwnai. Ang kha khlaio norok ano hamjaknai, norok ano sujug rwnai, sep rwnai, norokni bagwi samung khlainani bagwi, norokni bagwi khorang wngwi tisana bagwi, joto youth tongnai, joto sikla chakle tongnai, norokni bagwi samung khlainani bagwi ano vote khainai hinwi uansugo. Tei ang norokni thani asirwad sano. Tei jara o ganani khwnai tongnai rok, ani Debra Digri o kaisa Tipra Mothani party office tongo. Norok thani ani khorang thangwi tongo. Norok bo uansuk di, sisa di. Jora tongsani sisa khe mwnago khlainai. Haini bagwi norokno bo ang kha bai khuk bai sari kaham jorani hamjakma yapharwi norokno bo koinai. 12 tarigo vote rwnani thangphuru srapsa siring siring khe uansugwi nai, kha koi uansugwi nai, norok uansuk di, sabono rwkhe sabo chanai. O kok kisisa sawi no norokni hamjakmung sanwi nai, ang oroni ani kok mwthak sinai. Bharatiya Party jindabad, BJP jindabad, Vande Mataram, Bharat Mata ki jai.